וויסן אז דו האסט גארנישט, האסט איין זאך בעטן. אזוי האסטו גארנישט. זאגט ער, מיר געזאגט ר' שמחה קארקאווסקי, א גבאי פון זיידן זכרונו לברכה, האט ער מיר געזאגט די וואך, ער זאגט פורים, אז מיין טאטע זכרונו לברכה אמאל ארויסגעגאנגען פון זיידן, ארויסגעגאנגען פון זיידן זכרונו לברכה, און זיידע האט אים געזאגט אז לעלוב האט א זאך וואס קיינער האט נישט. האט מיין טאטע זכרונו לברכה געפרעגט וואס? האט ער אים געזאגט גארנישט. גארנישט. וויסן דו האסט גארנישט. אפר פרה פרשת פרה דאס איז אפר פרה דאס איז די תאווה ווען א מענטש ווייסט ער האט גארנישט. הא? לית ליה מגרמיה כלום אלצדינג איז נאר רעדן צום אייבערשטן דאס איז וואס דו האסט. רעדן צום אייבערשטן און ווייטער. און ווידער רעדן און נאר רעדן. און ווען ס'רעדט זיך וועגן פרנסה, ווי זאגט ר' שלמה קלוגער, דורך די פרשה פונעם משכן די וואך, פון די גאנצע עבודת המשכן, ער שרייבט עס ר' שלמה קלוגער דער גאון ישראל וקדושו, ער זאגט עס אין פרשת תרומה, ס'איז דא ביי משכן איז געווען דריי תמיד, ס'איז געווען להעלות נר תמיד, וואס איז להעלות נר תמיד? יעדן טאג, יעדן יעדן נאכט געצינדן להעלות נר תמיד, ס'איז געווען תמיד, קרבן תמיד, אויך צו יעדן טאג צוויי מאל, איין תמיד אבער תמיד ביי די מנורה, תמיד ביים קרבן תמיד איז נישט 24 שעות, 24 שעות צינדן, ניין, 24 שעות האסטו ברענגט קרבנות, ניין, תמיד הייסט יעדן טאג, צו יעדן טאג צוויי מאל, איין תמיד הייסט 24 שעה זיבן טעג א וואך, וואס איז אויף תמיד? לחם הפנים, לחם הפנים לפני תמיד, ס'האט געמוזט זיין 24 שעה, איר ווייסט וואס הייסט 24 שעה? ווער געדענקט נישט די משניות, אבער שבת נאכמיטאג ווען מ'האט ארויסגענומען די לחם הפנים די אלטע און געלייגט די נייע, ווי זאגט די משנה, צוויי כהנים געגאנגען און געשטאנען אין די זייט ארויסגענומען די אלטע, צוויי כהנים פון די זייט אריינגעשטופט די נייע, וואס הייסט קודם מען האט אזוי אריינגעשטופט, די צוויי כהנים דא האבן אריינגעלייגט די נייע, און אזוי האבן זיי ארויסגענומען די אלטע ווייל ס'איז נישט זאל זיין א מינוט ליידיג די לחם, ווייל לחם פנים פני תמיד תמיד די 24 שעה, זיבן זיבן 24, יא זיבן 24 שעה. פרעגט רבי שלמה קלוגער פארוואס מאנט מען עס? פארוואס טאר מען עס נישט זאגן פונקט ווי ביי להעלות נר תמיד איין מאל א טאג, און פונקט ווי ביי ביי כבשים וואס ביסטו פארוואס איז דא זיבן 24? האט ער א מורא'דיגע ווארט, רובא דאינשי דעלמא רוב וועלט דרייען זיך ארום פארדאגה'ט פארוואס? אויפן דאלאר. ארום דעם דאלאר. ארום דעם דעם די געלט. זאגט ער דער רבונו של עולם זאג וואס האסט ווי זאגט יענער ווען איך וועל נישט דאגה'ן פאר מיר ווער דאגה'ן פאר מיר? הא? זאגט דער רבונו של עולם וואס האסטו צו דאגה'ן אז די לחם הפנים פאר מיר 24 זיבן 24 וואס האסטו צו דאגה'ן פאר די לחם הפנים געווען תמיד וואס האסטו צו דאגה'ן? נאר דאס איז דער בראך ווען דער מענטש הייבט אן מיט זיין השתדלות אז איך טו, מיט זיין כוחי ועוצם ידי, די טרייפענע מחשבה שפיגל, די טרייפענע מחשבה שפיגל, א בריוו פון קדושת ציון, ער שרייבט ער שרייבט צו איינעם וואס ער באקלאגט זיך ער האט נישט קיין מנוחה וועגן פרנסה, ער האט נישט קיין מנוחה, ער האט חובות, שרייבט אים א זאג אז בכלל די גאנצע סוגיא פון פרנסה אילולא וואס די תורה האט מתיר געווען צו מאכן השתדלות און די תורה האט געמאכט פון דעם א מצוה, ווען נישט די תורה מאכט מען וואלט מען בכלל נישט געטארט צולייגן קיין האנט, די אייבערשטער גיט וואס דו לייגסט דיך צו דא. נאר וואס, נאר די אייבערשטער האט געהייסן א ציווי מאכן השתדלות, דערפאר ביסטו מצווה עס צו מאכן, נישט נאר דו מעגסט נאר דו ביסט מצווה. זאגט ער, אבל הדגון והדהגו והיגון מי יתר לך, דאס איז געבליבן די מחשבת פיגול, הדגו והיגון מי יתר לך, לחם פנים לפני תמיד. זאגט נאך א שיין ווארט אז ביי די לחם הפנים, אמר רבי שמעון לוי, ווער געדענקט נישט די גמרא אין חגיגה כ"ו, נס גדול נעשה בלחם הפנים, וואס איז געווען די נס? א כסדירו כך סליקו, עס איז געווען הייס, ווען האט מען עס געבאקן? פאר ניין טעג צוריק, פרייטאג פאראכטאגן, פרייטאג, מען האט עס אראפגענומען פון שלחן די קומענדיגע שבת, איז געווען פאר ניין טעג צוריק, און עס איז געווען הייס כאילו יעצט געבאקן, שנאמר לשום לחם חום מיום הלקחו, עס איז געווען הייס פונקט ווי יעצט געבאקן, און למעשה איז שוין געווען פאר ניין טעג. און די גמרא זאגט דארטן, היו מגבהין את השלחן לעולי רגלים, פאר עולי רגלים ראו חיבתכם לפני המקום, די נס, כסליקו כך סידורו, ראו חיבתכם לפני המקום. פרעגט ער, דו ווייסט וויפיל ניסים ס'איז געווען אין בית המקדש? ערשטע זאך די עשרה ניסים אין משנה אין אבות, ווייטער די גמרא אין יומא כ"ב דארטן פיל מיט ניסים נאך, וואס דעם נס האט מען באוויזן? א וואס אז די לחם איז הייס? וואס האט פונקטליך דעם נס באוויזן? אוי זאגט ער מען האט געשיקט די עולי רגלים דו גייסט אהיים, גייסט אהיים טון אין משא ומתן, גיב א קוק די לחם, עס זעט אויס ווי יעצט געבאקן הייס, אבער פאר ניין טעג געבאקן, דו בלעך מאכסט א גוטן ביזנעס, עפעס א גוטן שנאל, נישט נפקא מינה, ער האט געמאכט עפעס אפאר פונט, ס'איז נישט פון יעצט, ס'איז פון ראש השנה, ס'זעט דיר אויס הייס פון יעצט, ס'איז נישט יעצט, ס'איז ראש השנה, און ממילא וועט אראפגיין די פראפיל פון די השתדלות, זיך בארואיגן אביסל, מאכן די זעלבע השתדלות אבער יגיע כפיך נישט יגיע ראשך, ס'איז פון ראש השנה, ס'איז נישט פון יעצט, ס'איז ראש השנה.